Maray na aga Bicolandia, maray na aga probinsya kan Rinconada, and maray na aga Iriga. Nag-dry run ang sendong lingkod, nag-tricycle, naglaob sa likodan kan merkado publiko. Apa, inabot kita ng tara ko yan, 10 minutos bago nakaluwas dyan sa may dating Bangko Pilipino. Mairibanan po kita sa laukan na programa kay banan niya to sa lado teknikal si Pading Tony Aguilar. Siringman na si Kuya Rodel Cesar. Ay! Aldrin of Wanda. Yan man si Ma'am Kayla Ligasyon. Tuman na sa ibong si James Uko, tangan na si Pading Tony Saison. Mga tugang ini po ang nasendo pong amigo sa radyo si Barbaroga. Nagpapaabot pa sa duning magayagayang pagka-morning. Kumusta po kamo? Sana po nasa marayray kamuktakan, mayo ning kaulangan sa buhay, asin okay lang ang sendong pangkural daw na kabuhayan. Para po maging magayagayaan sa tuyang magayagayaan sa tuyang kabuhayan, dapat pirmi niya itong atamanon ang satuyang salud. Lakon na malain ang satuyang pagmati, paano pa man ang satuyang kabuhayan. Mga tugang uya po ang satuyang tema ngunya na pang Lunes na edisyon pitsa 5 na po kan bulan na presente. Grabe daw nga ang pang-Agosto kan negosyo. Malangayang tuman ngayon kan sa tuyang ngayang negosyo ngayang yan. Ano ngaya ang maray na negosyo? Parang yung ngunya na bulan na Agosto. Lugi ang mga paratinda sa sentro. Naan na paninda, palamig, asin iba pa. Siyempre, palamig, maluya yan. Nag-uuran. Bako.
Pero kung sa tuyang negosyo, mga snackan, mga pagkakan, yan, pwede mga sari store, pagkatapos igwa ka pa rin negosyong tindahan, tumpak yan, ano? Kumbaga, grabe mo yan, hindi man pati mo yan, ang negosyong sari-sari. Kung sa imong harong may sari-sari store ka, patok yan mo yan, patok. Kung arog kan iba na kamisan, naghahanap kita nin pagkakakitaan. Kaya ng mga tugang sa tuyang ibang impormasyon, digdi po sa tuyang programa, para pirming makusog sa tuyang pagmati kaminsan baga pirmi kitang pagal katingay sa ng hero pagal na kita kuya po dapat nindo gibon kung ang pagmati nindo pirmi kang pagal asin nagluluya nagkapil sa mga rason iyo ang stress sa trabaho, problema sa pamilya, asin kadakol pang iba. Gusto niya tong labanan ang kapagalan kan ekstrang 15 minutos para magpangadji kita mag-isip asin magmuni-muni. Sa pagkaaga, pagkapukaw po nindo, tawan ni an sa diri kan ekstrang 5 o kaya 15 minutos para magpangadji. Iplano ang gigibon sila maghapon. Pwede man po ining ilista. Kuya ngayaan sa kuyang gigibon pagkaaga. Pagka puka ko ngaya. Kuya ngayaan na sa kuyang gigibon. Para iguang kusog kan kumpletong pang-agahan larog kan maluto asin iba pa kung maglakaw o magsakad nin hagdan sa trabaho gibon ini ulita sa exercise matatawan nin energy sa bilog na aldaw mantang nasa trabaho kita.
Kung ika naglalakaw, magtaga-exercise. Maglakaw dahil magpara lunad dahil magpara sakay ta. Saro pa yan siya nakakapagal kan sa tuyang sa diri. Uy, good morning pa lang sa kuyang mga kagrado na pirming nag-aantabay ang sa kuyang mga classmates kan 83 high school batch sa UNEP. High school ako, grabe si kuyang mga experience. Grabe si sa kuyang pangarap ka ito. High school pa ba yan? Pero mga tukang sa tuyang ibabang informasyon, digdi po sa tuyang pag-iripanan, karangkan na sa tuyang programa. O kaya, iding mga bayan niya to, mga local executive mga mayor, may kasubuan po sa tuyang gobernador na dinigon ang mga kuyan, mga tinampo niya to. Kunday iguang pinalidad na naghahanap sa kuya. Pero mga tugang oras na po para kita maghanap buhay sa laukan na sa kuyang programa, kaya uyang na. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na, the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa milagro, alagad ang pagkagadaan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuhan, kita nagahanap ng magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, mananauman niya to. Unpa kan 1973, nag-ofrece rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, madali sa nang hanapon, ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwani mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal ng NBI Manila. Sa Roman na license in Palmer with license number 749. An A. Vega Funeral Services, Ula Coronaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudan o e-text sa cellphone number
0910-620-4566, 0908-237-4122. Laforinario Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Meron 17 minutos makaagi na po ang alas 11 ng pagka-morning. Kita po pag banggi, kaminsan nag-aatake ang sa tuyang ulcer. Lalong-lalo sa mga may ulcer dyan, no? Nagpapalipas ng gutom. Ini po ang nag-ibonindo. Sabi ko sa mga eksperto na doktor, maganap ning 2 o 3 oras pagkatapos kansyandong pamanggihan bago magturo. Pag higdanin do, dapat halangkaw ang unan. Maski tulo, ilunan, pwede na. Magtukaw na iguanin na sandalan ng sindong mga payo, tangani pong daig sakat ang asido. Mag-inom nin maligamgam na tubig sa pagkaaga pagpukaw nindo, iyo man po ang gibunindo. Mag-inom nin maligamgam na tubig. Kung ang sendong tulak nag-agrabyado, pwede pong magkakaan ninduang pidasong batag. Tayan po daan nakakapag kalma kan sa tuyang tulak. Pero matugang sa iba pang mga informasyon, ano ba kaya? Pag nagkulog-tulak, grabe na. Ang senda mo niya na babakal na bulong para sa sendang kamatian. Ini pong lemon water, as in calamansi water, marekoda ini sa satuyang lawas. Ang lemon, as in calamansi, mayaman sa vitamin C, as in fibers na magayon sa kublit mata, as in puso. Saruman na antioxidant ang vitamin C na nagtataon ng proteksyon sa selula. Posibleng makatabang manini ng sipon, kalintura, asin kadakol pang iba. Kaya po ugalion na mag-inom ng tubig na maligamgam na may lemon calamansi. Good morning palang kay Pading Roderick Alanis kan Santo Domingo. Nagkaibigan kami kasudma dahil po inimbitaran. Pista pa lang duman sa indang barangay.
fiesta ka Santo Domingo. Uy, si Ate Pani, may imbitasyon. Magdumang ka ngaya Kuya Mar, pagpangunto, dumang ka na ngaya magpangunto sa harong kamay, natlapa. Tigaharat ka kaya ngaya, kasudma, dahil ka nag-abot. Pasensya na niya ako, mauran, kaya da kita nagdagos. Kaya na mga tugang sa iba pang informasyon, dahil po dati kita magparainom ng mga tableta na mayunin resita halos sa doktor. Pag nag-aatakan sa tuyang rayuma, nag-aatakan sa tuyang arthritis, aratiis, uy, lahidan po lang da ang aning kuyan kumbaga mawaraan sa tuyang kulog. Pero kung matumatulos kita nin tableta, bad kung sa tuyang bakaan sa tuyang kuyan, kidney an madali. Uy, uso mo niyan, lalong-lalo na po sa digdi sa iriga, kapag 2 oras na pag-uran, bahatulos kita. Ali po nga sa kuko. Yan po sa tuyang likayan. Lalong-lalo kung nagpapasapatos kita. Pagkatapos po yan, alipunga, grabe, naatake. Kaya, ang dapat po kayan, magligay kita na mababad sa tubig sa tuyang mga British. Kung kita po nagpapara, sabi nga ni kaya nagpapara babad kita sa tubig baha, pagkatapos kuyan mababasan ito yung bitis ay nagbata na pati. Kaya ang dapat kayan, likay kita. Tanganing dahil kita atakiyon kan. Makulupot yan sa bitis. Kadigit po sa sulpuya sa iriga. Kaya nagsabi nga ni sa Facebook, welcome nga yan. Taigwa na ngayanin resort an sudad kan iriga. Ito palang baha. Grabe man yan. Kaya ng mga tugang inabot na kitanin na tamang oras kan sa tuyang pagriban sa loob kan sa tuyang programa. Kaya panang ko sa dato teknikal si Pading Tony Aguilar with Aldrin Orlando. Yaman man si Ma'am Kayla Ligason. Naman sa ibong si James Oco, tangan pa rin Tony Saison. Ini po si Marbaroga, salamat kan sa pong pagantaba. Babay na. Si
pa ding Jamie Guanzon pala. RPN Provincial Stations, DCBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DCKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadia, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa godgonian. Mina ang duyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras sa Radyo DCKI, alas 11:30 na po ng pagka-morning. Radyo Ronda Newswatch, Radyo Ronda Newswatch. Maray naga Bicolandia, maray naga probinsya kan Ringkunada, asin man na maray naga Iriga. Uya na po ang sa tuyang kateleponan kan mga bareta kanal daw. Aabuton na nin 2 o kaya 10 minutos ang mga nagbibiyayang trimobile kun na sinda na naog sa likudan kan merkado publiko, partikularmente dyan sa Circumferential Road. Ini ang eksperyensa bakulang kan mga para tricycle kundi kan sendong lingkod. Matapos na magdaog ang trimobile driver sa nasambitan ng lugar. May dagdag kitang informasyon. Bill Report. Yaon si Karundang Philip Barasina. Karundang Philip, maray na katabi, please come in. Gadaan na rider na ukan motorsiklo matapos na makasalpukan ang sarupang motor na pinagmamaneho kan 16 anyos na soltero sa siyudad kan Iriga. Sa investigasyon kana PNP pinagababagtas kana biktimang si Manuel Estomata Jr. ilagatik ana tinampo kana San Vicente Sur pasiring sa barangay San Antonio kana makasagumukan ana motorsiklong kinakan ang linya kana pinagmamaneho man kan sarong estudyanteng si 16 anyos sa kusog kana impact natumba asin tuminama pa sa tinampuan biktima.
pinagdaraman ini sa ospital sa nasambit ng syudad. Alagad pinagdeklarang dead on arrival Grabe sa kan pagka doktor. tinanapok siguroan ko yan ang biktima. Oh, kunya na mauran baga kaya siguran paghiling kan duwang driver helicopter na an sendang pigdadara. Kaya ang mga driver mo niyan dapat ingat-ingat. Makmaan. Oo, dahil pagkakaskas lalo na kung motor. Iyo. Nalugadan ana menor de edad na suspetsado magin ang duwa pang backrider na binatilyo na nagdulag matapos ang aksidente pangyayari dinulagan. Nagpapadagos man ana investigasyon dapit sa insidente. Nagbulos man ana pakikidumamay sa biktima kana sa iyang mga kabarangay dahil ang bistado subot ini nga maingat magmaneho. Ang sobrang ingat, ano ita, Aksidente. nagadan, ay pangyayaring barita ni. Araw kan bistado ko, sobrang ingat. Oh, digdi sa siyudad kan Irga, sobrang ingat pagmamaniho, nagadan ang kasalpukan na driver, nalugadan pa sa subak rider. Kaya talagang kung minsan dahil man masabi na ang sobrang pag-iingat, mala ni sobrang ingat kan driver. Kaya kapadi, sobrang ingat dapat gibuon mo. Oo, Nagmumotor ka. lalo sa mga suno. Yan. Ingatan ang suno. Yan. Ingatan mo si Pading Rocky. Oo. Suno mo. Tawa mo makrosa. Sa magabaton pa din, hawak na palikra. Bako bating timbang. Oh, pinag-iingatan ko si Paring Rocky kung ang tulak mabulwak. Magbugawak. Nangyayari ko nagdadawang si Paring Rocky. Ano mo niya iba na naman ang urulay kadua. Kunya na digdi man sa syudad kan Irigata dia karondang mar. Di bagang dry run kan Motorsiklo, yan, try lang kan mga tri-mobile. Oo, traffic scheme. Pag kung pinagigibukan lokal na gobyerno kan syudad ng Irga pinag-iimplementa. Sabi kan iba, dakol ba yung mga komento? Ano nga tama yung signages kung saan na loading and unloading. So mga masarakay, suruyan iba. Tapos itong nagpapark digdi sa may atubangan ka na LCC, na nag-hazard, bawal na pala dyan. Dahil man pinagsabi, kana yaon sa traffic division kana PNP sa Iriga, na bawal na pala mag-hazard dyan. Dapat buktakan, bawal ka mo mag-hazard, may penalidad ka mo. Pag na dakop na nag-hazard dyan sa may atubangan kan LCC. Ang problema, mayo nalugod mga parkingan. Pag nag-hazard ka dyan sa may atubangan kan LCC, dadakupong ka na. Bakong araw ka ito, pag mapark ka dyan, sisingilong ka. Saka digdi syudad kan Irig kadakol nagre-reklamo ta. Ano nga ito, nagparabruktak ng business establishment, tapos mayong parking area. Tapos nga titikitan dyan sa may tangod na yan, kana LCC, samantalang parking area, may parking pit. Sarong bihikulo na standby dyan, ma-park. Kaya ini saro sa ikinakasuya kana ibang mga taga-Iriga, mayo man ngayang parking area, sisingilon pa sa pagpark sa. Tapos may penalidad pa. Dapat nga pag may business establishment, ikwasin ang mga parking area. Saro ini sa dapat pag-adalan pa kan lokal na gobyerno kan syudad ng Irga sa paagi ka na Committee on Public Utility. Dahil ko pa nga ni Pistado ko ni sa chairman kana Committee on Public Utility sa sanggunang panlungsod kan Irga na dapat magpapunsya na public hearing subuot dyan sa sanggunang panlungsod tanganing maraman. Anong committee pa di? Committee on Public Utility. Si Kagawad Ayi Lusinya. Ay pangyayari. Siya pala chairman. Barangay Affairs. Bako. Barangay Affairs. Sa tinawag kan na Committee on Transportation.
Oo, tapos barangay affairs. Amo. Kaya, pero pag hinapot mo, ang chairman kay ni, Mm. minsan nakaulay minsan dahil. Yan. Ang chairman, ang Liga President, mas marami pa dumang di siya purulpo. Si Kagawad, nagsasabi ni na Dahil man kamo, katotohanan. dahil man kamo madadalari, Oo, mahaloy ka ba't na mag-Bible pa? haloy ang urulay. Mm. Siya pala, gabos na chairmanship, dyan sa gunang panlungsod, halos gabos niya kapot, sabi niya. Dining public welfare. Amo. Kaya pwede man na maski siya magpaapot na public hearing napit sa ginigibong dry run as in pagbabago ka na traffic scheme sa syudad kan Iriga. Kadakol naninibago paglaog digdi sa kasentruhan kan syudad din Iriga bako sa nang mga driver pati so pasahero. Mm. Ang sabi ko man kay ni dry run pa sana. Kaya piga adalan pa ta dry run. So yan na ma-recommendar na kita dry run pero dahil ma-ginepektibo. Oh, Duman sa meeting, iba iba. sa pag-i-implementar ko niyan. Yan lang. Dry run rerouting. Yan, Dry run niya, tapos routing. Oo. Iba man ang dry run sa rerouting. Yan. Pero harayo sa spilling, Yan. dapat ipaintindi mo na sa mga namamanuan, Mm. sa mga motorista, tapos sa mga pasahero man, kung ano ang pinagpapautob na ini kan lokal na gobyerno kan syudad din Iriga, tanganing dahil magpara komentaryo ang iba dapit sa ginigibong dry run saka panibagong traffic scheme kan lokal na gobyerno kan syudad din Iriga dyan sa sentro. Amo. Kadakol kayan mga dahil pa nakakaintindi ito dahil managpaapod lamang ni na committee hearing o public consultation dapit sa bagay na ini. Sana maresolveran ana problema ini kan mga paratry mobile tapos kan mga pasahero pati naman kan mga motorista kadakol nagaangal mo niyan sa syudad kan Iriga puro na sa nga ticket an pinagkibo Atang nakahazard ka, pag parking mo, titikitan ka. titikitan ka tapos ako na Pagkatapos sa 10 pesos parking area pati, oo parking area, yan dati 10 pesos, ngayon 20 pesos na. 20 pesos na iyan Atang nakahazard ka, oo iyan nga na pati ang mulo na dan. tapos dapat itukdo ninda kung siya talaga mapark na sa Dahil, sentro kan bago Iriga. sila magtukdo, magpasararom ng training. So, So, traffic traffic enforcer. enforcer. Oo, sa bagay. Tanganin kung maintindihan niya, pag ang sarong bihikulo, nakahazard, dahil mo yung pagtikitan. Nag-hazard yan. Nag-hazard nga ni. Dahil man yan nagpapark. Iyo. Kunyan lang yan, stationary dyan, pero yaw ng driver. Yan. Oo, ang dapat tikitan, itong mga Ang nagpapark dyan. traffic enforcer. Oo, pangyari. Sabi kan iba nagpaparadakula sa napatingan mga tulak kan traffic enforcer din sa syudad kan Iriga. Dapat mag-training man ang mga ini. Oo, na kung paano talaga na Pampasalit kang tulak. oo, pagtikit. Iba, baka sige sa naman ng ticket. Dahil man araw ko na noon Dahil kung tinitikitan niya. anong mga violation. Ina na masakit digdita. So police, pag nagtikit, araw mo ang violation mo. Pero pag abot sa inda, itong ticket, pero plasada. Tama. Oo, iba baga, iba ang plasada kang ticket. Oo, iba ang parking fee. Dapat i-specify, tanganing maintindihan ng mga driver. Iyan na sinasapo mo niyan kan mga motorista sa laog ka na, sentro ka na, syudad nin Iriga. So yan tabi, karandang mara, nasa ko yung maheras na informasyon from my location. Iniman si Philip Barasena, RPA News. Report! Salamat na maray, Pading Philip, kansay mong dungin na informasyon sa Radyo Ronda Newswatch. sa iba pang mga detalles ngunyan kan na mga bareta kan aldaw sa lado lokal pa man giraray nagapapadagos ngunyan ang lokal na gobyerno kan nabanuan kan nabwa sa paagi kan Municipal Disaster
Risk Reduction Management Office na nagkapirang barangay na sangunyan pwede sir na maging pagbaha uli kan mga magkusog na pag-uran. Sigon na ki Lionel Quinones, pamayo kan MD RRMO sa syudad kan o sa banuan kan na buwapit kumpirmar kani na 200 na karungan an apektado kan na sinambit ng pagbaha. Nagkapilang nga residentes kan na barangay Antipodo Yang, Santiago Yang, Lourdes Yang, asin San Juan, an posibleng maapektaran kan na sinambit ng pagbabaha. Uya po ang napatikan na pahayag ni Vice Presidente Le Robredo dapit sa healthcare kan sa tuyang nasyon. Pagpasensyahan niyo na yung ilat ako na pala. Akala ko meron pang ibang magsasalita. It is an honor to join you as you celebrate your 33rd founding anniversary of the Homo Bono Calleja Heart and Vascular Institute of the St. Luke's Medical Center. Let me also congratulate this year's Homo Bono Calleja awardee, Dr. Florimon Garcia, whose work and contributions on the field of vascular surgery is affirmation that St. Luke's Heart and Vascular Institute is truly one of the best training institutions for vascular medicine in the Philippines. This is a prestigious recognition in a nation where heart diseases take the lives of many of our people every day. St. Luke's Quezon City has always felt like home, not only because both my residence and my office are only a few hundred meters away. Parte sa nakanapayag ni Vice Presidente Leni Robredo dapit sa healthcare kan sa tuyang nasyon katagod kan ika-33 anniversary celebration kan Homo Bono Calleja Vascular Institute sa St. Luke's Hospital Medical Center duman sa Manila. Radyo Ronda Newswatch. Iba pa mga detalles kunyan kan sa tuyang mga bareta kan aldaw. Nagkapautog na akan na preemptive evacuation ang lokal na gobyerno kan na Pulangi duman sa probinsya Kalalbay sa nagkapira mga residente matapos malubog sa baha ang nasarong barangay darakan na namati ang namakusukon na paguran kan mga nagtalikod na aldaw. Segon kay Police Major Edgar Azotea, hepe kan Pulangi Municipal Police, pag-evacuar na kan nasa 25 pamilya gikan sa barangay Balangibang o sa pag-apaw kan na tubig sa salog. Paliwanag kan opisyal ang barangay Balangibang ang nagsisilbing pisen kano ng pitong na banuan ulit adigin binabagsak ang tubig gikan sa ikatulong distrito kan Albay. Dakdang subot ang pagparekwal sa mga residentes ang pagtitiner kan zero casualty lalo pa sa lambang marawat ang kamuktakan kan panahon. Dagdag pa ni Azotea na nakapira-para naman ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council kan na pulang giparamas mayatod ang food pack sa mga ini. Sa iba pang mga detalles kan na mga bareta sa lado lokal, pinatanidan na kan na barangay
Council kan barangay San Vicente sa Manuan kan Batu ang mga nagninegosyo sa gilid kan na tinampo na aralion ang mga ini, lalong-lalo na itong mga nakakaulang sa agikan mga drakulang bigulo sa sinambit ng barangay sa Banuangkan Batu. Uli ka ini kasubago nagrekorida ang mga barangay tanod nga ning abisuan ang mga ini na dain ninda i-part ang siyendang mga dulo na dan sa tao asin man at ubang kan siyendang negosyo, lalong-lalo na itong mga iguang negosyo na yaon sa gilid kan tinampo. Iba pang mga detalles ko niyan kan sa tuyang mga bareta takop sakto kan Mr. ang sayang Mrs. na nakikipagkadurog sa iyang pinsan duman sa Tansa Baybay, Iloilo City proper. Ang Mr. ang ministro na si Donald ang Miss man kay ni si Kerry mantang ang pinsan man ng Mr. ang ministrong na si Roland. Sigon ki Aljasper na sinabi kay ni nakipag-inuman ang sayang tugang na si Donald kay banan sa iyang mga kamigo sa Jaro, Iloilo City. Hindi asin nagpaham si Donald sa iyang misis na mainot ng maturog alagad na matian kan Mr. na may umaalog sa sendang kama kan buksan ni Donald ang tulo digdi nahiling na ubod-ubad na lawas ang sayang pinsan asin Mrs. Kaini na nasa katahawan kan sendang pagdurog. Binugbog kan Mr. ang sayang pinsan asin nabayan pa ang sayang salawal na napag-araman na si Donald asin Kerry may sarong aki. Sa iba pang mga detalles ngunyan kan sa tuyang mga bareta pa man nagraray sa lado Uya po ang bareta sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Liwat na nagpatanid ang pag-asa na magpreparar ulikan mauranon na weekend sa Luzon asin nagkaperang pati sa Visayas. Uli kay ni dapat subot na mag-imat ang mga ini. Uli man kan paabuton na route nin na panahon. Uli naman sa nagkapirang lugar ang pwedeng makamatikan na sinambit ng route nin panahon. Balik kita sa Bareta Nasional. Balik normal na ang sitwasyon sa public market duman sa Labi Saris Northern Samar matapos patumbawon kan nakaaging buwawi ang lugar si nagkapirang karungan. Second ki Bijoy Kadampog kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office tulong Coastal Barangay ang napiktuan ka nagkapirang minuto na paglamasakan Ipo-Ipo. Kabali ang mga sa Barangay Vivas sa Kataugan asin San Miguel.
sigon ki kadampog sarong makusugon na paguran ang minusen lang lugar bago nagkaigwa nin buhawi. Duman man kiraray sa Tacloban City, biggali daw kan Office of the Civil Defense, Regional Office number 8 na bakong aftershock, kundi linog, anay restrong pagyugo-yugo kan Northern Samar, kaning o kan Domingo, sigun ki riding Cabrigas, tagapagtaramkan OCD number 8, mayuman na restrong danyos o aftershock. Ang 4.4 magnitude earthquake nagpayugo-yugo kasudma sa Banuan kan Pabunjan. Sa ngunyan padagos ang ginikibong monitoring kan ahensya sa mga food line area. Nangapunan man ang opisyal sa mga residentes kan riyon na maging preparado asin magdangog sa nunso kan mga autoridad kitakod kan kung ano ang dapat gibun kunigwa nin pagyugo-yugo. Ngunyan nasa satuyang bareta sa luwas kan satuyang nasyon. Sa luwas kan satuyang nasyon, nagkahanap mo niyan nin wala toong kritisismo si US President Donald Trump matapos ang magkasunod na mass shooting incident sa United States sa lungsuraman ni Nasarong Aldao. Katakot kan saklap na krimen na ni sa white nationalism asin maging sa pagkamuni sa mga immigrants sa panagos na nakakalahog sa nambitan na nasyon. Sa lungsuraman ng 24 oras uminabot na sa 30 katao ang nagadan sa magkasuway na pambabadil sa El Paso, Texas, asin Dayton. Sa payag ni Trump bago ini nagaris pasiringon New Jersey, maayo man supot na sandang lugar ang sandang anong klase ning hate crime sa Estados Unidos sa lagad sarado man ang ngimot kini dapit sa maikpit na gun control sa sendang nasyon. Mas kaya nagtaon aning na halipot na pahayag ang American President karo dahil man ini ikinagmakan nakakadakon na mas nainot pang ni Trump ang magkakawat nin golf kaysa tubangon ang nangyayaring krimen. Sa satuyang bareta sa lado nin Karawat,
ipinagabandira kan five-time winner Cristiano Ronaldo as in Lionel Messi. 10 kandidato para sa prestigyosong FIFA Best Player Award. Kay banan sinda Ronaldo as in Messi kan tulong live Liverpool player. Tanganing makaiba sa sinambit ng nominasyon. Dahil man nakadaog sa listahan si Luka Madrid na siyang nagbulsak ka na ng Britain Award ka nagtalikod na taon matapos pamunuan ang Croatia World Cup final. Mga tugang nga sa inupong ng tabayanan ang nakatiripunan ka na sa tuyang pagbabareta ngunyanalda. Na kaibanan sa pagkatod din mga bareta kan aldao si Karundang Philip Barasina Senado Technical paling Tony Aguilar. Ini po si Marbaroga, salamat kan sendong pagkantabay sa Radyo Ronda Newswatch. Salamat sa RTN. Simula pa lamang, kayo ang aking magulang. Sa aking bawat hakbang, puno niyo'y tamang daan. Sa aking